Hag ar fin, an hini a dostea. Hag al loen a dostea, eh? Hag an div blac'h zisko a-vast ha prest da reiñ un droiad. A-greiz-tout, ar c'hi dont dre draoñ, pe ar c'hi n'eo ket re fi, dont dre draoñ un tamm memes tra. A-greiz-tout, deuet ur voulenn ru war gein al loen. Un tamm 'vel ar c'hog, comme une crête de coq. Dont a ru-tre, oh là là là, petra eo? Diwall 'ta, diwall, hag al loen tornañ atre, ha mont e-hun c'hoazh, war an tu div. Hag ar hemañ mont, ar mar a oa, e dro evit mont ur loch. Ul loch oa kost ar park, ha mont war loen d'ar loch. Bet oa aet d'ar loch, e glipenn zo deuet da vezañ glas, kouer, vert, chañch liv, komprenit. Erfin, Maria a lâr da Guit marteze he zo loen eus ar bed all. Am war-lerc'h, hep gouzout petra oa. Ha eo ba'r gêr, Marianne ar mab-bihan, 12 bloaz. Ar mab-bihan ha komz ra deus se, gwell 'm eus ul loen, dist ul loen, ouiañ petra eo. Displegañ an tamm, gwell 'm eus. Hag ar paotr bihan da lâret dezhi, petra eo hennezh ma n'eo ket ul loen. Nann, hennezh zo ur robot. An tondeuse robot. A lâr ar paotr bihan connecté. An div blac'h kozh lâr connecté. Gwell 'm eus ur c'honnecté. Paotr fourn war an enez-venn. Setu istor. C'est donc deux dames qui se promènent, qui tombent une brèche de champ à côté là, et qui voient un animal se promener dans le champ, et voilà. À un moment donné, le rouge lui vient sur la tête comme ça, et il va se garer dans sa cabane, et là il devient vert, parce qu'il est connecté. Et quand elle parle de ça à son petit-fils de 12 ans, son petit-fils lui dit, mais ça c'est pas un animal, ça c'est un robot connecté. Alors, la pauvre dame ne savait plus, robot, machin, elle dit, ça c'est un connecté. J'ai vu un connecté. Allez.